Mi gente, bueno, aquí estoy, miren cómo estoy aquí improvisando, haciendo esta capa de cerdo a la leña. Miren cómo estoy improvisando aquí esta capita a la leña, aquí en mi campo, donde yo nací, en mi campo. Miren cómo lo fácil que uno puede hacer sus cosas aquí desde el campo, olvidándose de la cosa moderna de la capital o del pueblo. Ahí se están haciendo mis capitas, ahí al pasito, al fuego lento. Y bueno, ahí tengo más todavía que voy a utilizar en todo lo que tiene que ver la noche, hasta esperar el año nuevo, este año, que espero que a todos el que vea este video les sea de muchas bendiciones y mucho bienestar para su familia completa, sus amigos y sus amistades. Mientras tanto, yo seguiré disfrutando aquí en mi campo, que hace una temperatura ahora de 15 grados. Y nada, espero que todos ustedes también pasen un feliz año nuevo y un próspero año nuevo y un feliz... Que este nuevo año le traiga muchas cosas buenas. Así que nos vemos en el próximo video. Si le encantó de la forma en la que yo estoy aquí pasando y esperando mi año nuevo, denle like a este videito, eso no le cuesta nada. Nos vemos en el próximo video.